السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل في محكم تنزيله وهو أصدق الواصفين والقائلين. ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه، ومن كفر فإن الله غني حميد. وصلى الله وسلم وشرف وكرم وبارك على سيدنا وحبيبنا وطبيب قلوبنا وشفيعنا شفيع المذنبين مولانا محمد، القائل في حديثه الشريف: حمد الله أمان للنعمة من زوالها، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وسدد لساني واهد قلبي بحق وبجاه سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد. Ajunan sadhâjâ para seppo, para ghuru, ajunan sadhâjâ para masyayikh, para alim, para ulama, para asatidz, ajunan sadhâjâ para undangan, ajunan para bapa', jhughâ ajunan para èbhu. Langkongèpon Hadratal Muhtaram ajunan sè molja Kiai Haji Zainal Arifin Mahalli, sè dâ' ajunan abdhina sanget amolja'aghi. Hadratal Mukarram ajunan sè molja Kiai Haji Ikhlas Saleh, sè dâ' ajunan abdhina sanget amolja'aghi. Hadratal Muwaqqar ajunan sè molja Kiai Haji Abdul Hafidh Ainul Nur, sè dâ' ajunan abdhina sanget amolja'aghi. Hadratal Muhtaram ajunan sè molja Kiai Haji Samhari, sè dâ' ajunan abdhina sanget amolja'aghi. Akhinal Mahbub, Hadratal Mubajjal, ajunan Kiai Mausul Mujib, sè dâ' ajunan abdhina sanget amolja'aghi. Ajunan sadhâjâ para masyayikh, ajunan sadhâjâ para ulama, ajunan sadhâjâ para asatidz, sè abdhina ta' nyebbhut asma-asma ajunan, sè tanpa nyebbhut asmana, abdhi dhâlem dâ' ajunan sadhâjâ jhughâ sanget amolja'aghi. Jajaran panitia pelaksana acara peringatan Tahun Baru Islam otabâ sè èsarengngaghi kalabân acara Haul Akbar è kaandi' Bhuju' Kobasana, sareng sadhâjâ para masyayikh, seppo panegguwân, sè tantona arebbhân dhâri acara malem mangkèn, kaulâ ajunan mandhâr mèlowa barokana, saèngghâna kaulâ ajunan dhâddhi na' poto, toronan santrè dhâri orèng-orèng sè èholèn ontong bhâjjhrâ dhunnya akhèrat. Amin, Allahumma amin. Tor kajhughânan Rais hadhihil qaryah, Bapak Kepala Dhisa ka'dinto tempat, sareng sadhâjâ jajaranèpon, sè dâ' ajunan sadhâjâ abdhina sanget amolja'aghi. Ajunan sadhâjâ para undangan, sana' famili, karabat, tarètan, kanca bhâreng, bhâlâ tatangghâ, langkong-langkong ajunan sadhâjâ, para bapa', para èbhu, dzurriyyah, ana' poto, potra-pottrè dhâri orèng-orèng sè èsarènnaghi è ka'dinto maqbarah, langkong-langkong toronan dhâri Bhuju' Kobasana. Sè dâ' ajunan sadhâjâ, abdhina sanget bangga attas ngèmodhin bângaseppona bân dâ' ka ajunan sadhâjâ, abdhina jhughân sanget amolja'aghi. Para rabu sè padâ molja, è kasempadhân malem mangkèn, ngèrèng kaulâ ajunan ngatorè pojhi, ngatorè sokkor, nambâi pangalem dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, kalabân areng-sareng maos kalèma Alhamdulillahi Rabbil Alamin, attas paparèng nè'mat, paparèng rahmat, tambâ'ân hidayat taufik dhâri ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè nonton kaulâ ajunan dâpa' dâ' ka'dinto tempat, along-polong satarètanan, along-polong sabhâlâ'ân, along-polong sakanca'an, sabhârengan, satatangghâ'ân, mennoè jajaran undangan, jajaran panitia pelaksana acara hol è malem mangkèn, mandhâr moghâ apolonga kaulâ ajunan satarètanan, kompak sampagghâ kaulâ ajunan sabhâlâ'ân, sakanca'an, sabhârengan, satatangghâ'ân, nambâ'â bhunga, nambâ'â jembhâr, nambâ'â pèrak, nambâ'â pangkat dâ' ka bângaseppo sè èholèn è malem mangkèn. Amin, Allahumma amin, Allahumma amin, Allahumma. Saèngghâ barokana abâli dâ' kaulâ ajunan sadhâjâ, nyerrep dâ' ka na' poto kaulâ ajunan sadhâjâ, manabi barokah èkaollè, maka tantona omor kaulâ ajunan, rejekkè kaulâ ajunan, èlmo ibadah kaulâ ajunan, potra-pottrè, ana' poto kaulâ ajunan, dhâddhi rèng-parèng tor-ator dhâri ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè èbungkos kalabân barokah, saèngghâna ngontongngaghi paparèng-paparèng sè èsebbhut, baik è dhâlem kaodi'ân dhunnya, dilebbi paghi' neng kaodi'ân akhèrat. Amin, Allahumma amin, Allahumma amin, Allahumma. Jhughân rahmat bân salam mandhâr moghâ teptep salama langngè' bân bhumè ghi' bâdâ, sèyang bân malem ghi' ajhâlân, moghâ mandhâr rahmat bân salam èatorraghina teptep dâ' ka ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, sè ka'dimma kalabân paratorra beliau, sè ka'dimma kalabân atorra beliau, sè ka'dimma kalabân kabellasânna beliau, kaulâ ajunan è malem mangkèn èparèngè apolong satarètanan, sabhâlâ'ân, sakanca'an, sabhârengan, satatangghâ'ân, along-polong padâ bhâghussâ ngalakonè kalakowan-kalakowan bhâghus, ngarep mandhâr moghâ ètambâ'â bhâghus, saèngghâ kaulâ ajunan lagghu' dumalem è bâkto apèsa dhâri alam dhunnya, maso' dâ' ka alam kobhur, èsangowè bhâghus dhi-budhi. Amin, Allahumma. Rahmat bân salam moghâ mandhâr èterrossaghi dâ' kalowarga dhâlemma, santrè morèd, sahabhâddhâ, bân èterrossaghi dâ' ka ommaddhâ sè cakang aro'-toro' parèntana bân mampu ajhâuwi laranganna, nerrossaghi parjuwanganna, nerrossaghi lalampana. Moghâ mandhâr sèfat-sèfat molja sè èsebbhut èrejekkèyaghi dâ' kaulâ ajunan sadhâjâ. Amin, Allahumma. Èrejekkèyaghi dâ' ka na' poto kaulâ ajunan sadhâjâ. Amin, Allahumma. Amin. Para rabu sè padâ molja, malem mangkèn ka'dinto bâdâ duwâ' acara, bâdâ duwâ' maksod bân tojjhuwân. Sè partama, ka'dinto acara ngaholèn bângaseppo dhâri kaulâ ajunan sadhâjâ. Alhamdulillah. Bân sè nomer duwâ', kaulâ ajunan ka'dinto è malem mangkèn areng-sareng, areng-bhâreng, sabhâlâ'ân, satarètanan, sakanca'an, sabhârengan, satatangghâ'ân, ngèmodhin bâdân porobâna taon, dhâri taon 1441, kaulâ ajunan èparèngè dâpa' dâ' ka taon 1442. Ka'dinto paparèng molja, ka'dinto tor-ator sè sanget istimewa sareng kaulâ ajunan. Dhâri ka'dinto torè bahas malem mangkèn, tor-ator ka'èntonon kalabân kaulâ ajunan pènter nyokkorè nè'mat sè èparèngaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, saèngghâna ka'ènto molaè dhâri taon adâ' sokkor kaulâ ajunan berarti ampon èpèyarsa bân ètarèma bi' Ghustè Allah, saèngghâ kaulâ ajunan èparèngè dâpa' dâ' ka taon mangkèn, sokkor è malem mangkèn, moghâ mandhâr èpèyarsa'a bân ètarèma bi' Ghustè Allah, saèngghâ kaulâ ajunan èpadâpa' dâ' ka taon dâteng. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Memperingati taon baru Islam ka'ènto bhuto parjhughâ èkaonèngè bi' ommat Islam. Para rabu sè padâ molja. Taon baru Islam, otabâ kalender è dhâlem Islam, otabâ panangghâlân è dhâlem Islam ka'ènto èmolaè dhâri bilâ? Ponapa èmolaè dhâri zamanna Kanjeng Nabi Muhammad? Ponapa èmolaè dhâri zaman sahabat? Ponapa èmolaè dhâri zaman orèng-orèng sè samarèn sahabat? Ka'ènto bhuto èkaghâli bân èkaonèngè samentara. Karna ka'ènto ta' kèra èbahas hal ka'ènto, para rabu sè padâ molja, mon ta' kèng abhâreng kalabân peringatan taon baru Islam akadhi sè terjadi è malem mangkèn. Para rabu sè padâ molja. È zaman Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad namong bâdâ bulân, Pa'. Adâ' panangghâlân. Ka'ènto panangghâlân ka'ènto sè èrembhâk bi' para sahabat. Èmolaè è zaman Sayyidina Umar ibn al-Khattab, khalifah kedua è samarèn Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. È taon saponapa ca'èpon è ka'dhissa', Pa'? Saamponna èkaonèngè melalui kasapakadhân abâdâ'aghi panangghâlân ka'ènto, ternyata è zaman Khalifah Sayyidina Umar ka'ènto taon 17 Hijriyah. Taon 17 Hijriyah. Nah, kajhâdhiyân ka'ènto non, Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad asoradhân dâ' ka Gubennor Basrah. Sè ka'dimma Gubennor Basrah ka'dinto lambâ' è sa'at Khalifah Sayyidina Umar ibn al-Khattab sè nyeppowè neng naghârâ Basrah, ka'ènto sèttong sahabat sè asmana Abu Musa al-Asy'ari radhiyallahu ta'ala anhu wa ardha. Sorat ka'ènto singkaddhâ saka'dinto non. Sayyidina Umar ibn al-Khattab aparèng parènta melalui sorat dâ' ka Abu Musa al-Asy'ari, èpakon alaksana'aghi sèttong tugas sè èpakon laksana'aghi è bulân Sya'ban. Sementara bulân Sya'ban namong bâdâ bulânna, tadâ' tangghâllâ bân tadâ' taonna. Dhâddhi, akhèrra Abu Musa al-Asy'ari asoradhân dhâri Basrah dâ' ka Madinah, monyèn sorat dhâri Abu Musa al-Asy'ari, ajunan Sayyidina Umar Amiril Mukminin aparèng parènta dâ' ka abdhina, èpakon alaksana'aghi sèttong tugas è bulân Sya'ban. La Sya'ban ka'ènto bulân Rebbâ, ca'na rèng Madhurâ. Parènta sè bulân Sya'ban ka'ènto sènga'-sènga', la bulân Sya'ban taon adâ', kèng soraddhâ lambat dâpa' dâ' ka dân kaulâ. Otabâ sènga'-sènga' ka'ènto bulân Sya'ban sè taon mangkèn, karna tadâ' taonna bân tadâ' tangghâllâ karo bâdâ bulânna. Akhèrra kacamburan ka'ènto non èkasadhârèn bi' Sayyidina Umar. Arèya saterrossa rèya. Mon taon bân bulân rè tadâ' tangghâllâ, maka arèya terros kabur, terros kabudhi, rèpot arèya dâ' ka ommat Islam. Akhèrra para rabu sè padâ molja, Sayyidina Umar è bâkto mimpin Islam è sa'at ka'dissa' sebagai khalifah kedua è samarèn sèdhân Sayyidina Umar, Sayyidina Abu Bakar, maka Sayyidina Umar ka'ènto manggil tokoh-tokoh besar dhâri sahabat Kanjeng Nabi Muhammad, di antarana sè èpanggil Sayyidina Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah, Sayyidina Utsman ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhu, bân sahabat, tokoh-tokoh sahabat sè laèn padâ èkempo', Pa', untuk abâdâ'aghi taon bân abâdâ'aghi panangghâlân. Akhèrra para rabu sè padâ molja, la taon ka'ènto ca'èpon sahabat èkarembhâk è mola'anna bilâ arèya. Bâdâ sabâgiyân sahabat sè adhâbu, taon ka'ènto sè saè molaè dhâri èotossa Kanjeng Nabi Muhammad. Bilâ Kanjeng Nabi Muhammad sè èotos lambâ', ka'ènto taon Islam molaè dhâri ka'ènto. Èjâwâb bi' sèttong sahabat sè laèn, "Ampon, jhâu ghâllu ka'ènto. Torè molaè kalabân wafatta Kanjeng Nabi Muhammad." Wafatta Kanjeng Nabi Muhammad bilâ? La wafatta Kanjeng Nabi Muhammad ka'ènto ghâbây awwalla taon è dhâlem Islam. Akhèrra ajâwâb sèttong sahabat sè asmana Sayyidina Ali bin Abi Thalib, karramallahu wajhah, "Ampon, tinggal manabi ca'èpon abdhina, taon è dhâlem Islam ka'ènto molaè dhâri hijrana Kanjeng Nabi Muhammad dhâri Mekkah dâ' ka Madinah." Akhèrra para rabu sè padâ molja, Sayyidina Umar selaku presiden, selaku khalifah, selaku pemimpin umat Islam è sa'at ka'dissa', setuju dâ' ka pendapatta Sayyidina Ali. Karna ponapa? Kalabân hijrah ka'ènto non, Islam makin berkembang, Islam makin èkennal, Islam makin menyebar, Islam makin disegani. Molaè dhâri hijrana Kanjeng Nabi Muhammad dhâri Mekkatal Mukarramah dâ' ka naghârâ Yathrib sè akhèrra ènyamaè Thaibah otabâ ènyamaè Madinatal Munawwarah. Para rabu sè padâ molja, pon, berarti sepakat, è ka'dissa' non, sepakat bahwa awwal taon è dhâlem Islam èmola'ana dhâri hijrana Kanjeng Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad dâ' ka Madinah. Mangkèn èmola'ana dhâri bulân ponapa? Karè bulânna mangkèn sè èkabhumbâng bi' sahabat. Bâdâ dhâbuwâghi molaè dhâri bulân Ramadan, bâdâ dhâbuwâghi molaè dhâri bulân Haji, molaè dhâri bulân Rejjeb, bâdâ sè aparèng pendapat molaè dhâri bulân Muharram. Bulân Muharram bulân mangkèn ka'ènto, sè èncan rèng Madhurâ bulân Sora, awwalla bulân. Para rabu sè padâ molja. Akhèrra sepakat para sahabat, awwalla taon èmolaè dhâri hijrana Kanjeng Nabi Muhammad dâ' ka Madinah, bulânna ngala' bulân Muharram. Bulânna ngala' bulân Muharram. Nah, dhâri ka'ènto carètana taon Islam ketika ènto sè terjadi lambâ' non. Alhamdulillah, sampè' terros dâ' ka mangkèn. Dâ' ka'ènto sè èkarembhâk bi' para sahabat, molaè dhâri taon 16 bulân Rabiul Awal. Molaè dhâri taon 16 sampè' èpotos neng taon 17 Hijriyah. Berarti sataon ka'ènto parembhâghân ka'ènto dhâri penting, Pak. Sè èkarembhâk ka'ènto molaè dhâri tangghâl taon 16 Hijriyah, bulân Rabiul Awal. Akhèrra èsapakadhin èpotos kalender è dhâlem Islam ka'ènto neng taon 17 Hijriyah. Berarti sè èkarembhâk, sè èkarembhuk ka'ènto salama sataon. Dhâri pentingnga, dhâri parlona. Akhèrra dhâddhi tangghâl è kandi' dân kaulâ bân panjhennengngan. Nah, è sa'at èpotos taon Hijriyah ka'ènto, neng taon 17 Hijriyah, è zaman Khalifah Sayyidina Umar, panangghâlân Masehi è ka'dissa' teppa' ka taon 622. Taon 622. Nah, para rabu sè padâ molja, malem mangkèn ka'ènto diperingati bi' kaulâ ajunan. Ponapa maksodda ka'ènto bân ponapa parlona? Para rabu sè padâ molja, ngèrèng memperingati taon ka'ènto saèstona, Pak, ka'ènto bâdâ ma'na sè terkandung è dhâlem, bâdâ hikmah sè bhuto èpetthèk bi' kaulâ ajunan è malem mangkèn. Napa ma' ngènga'è taon? Para rabu sè padâ molja, sè partama, torè asokkor dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaulâ ajunan èparèngè odi' apolong bân binè, odi' apolong bân ana', odi' apolong bân tarètan, odi' apolong bân bhâlâ, odi' apolong bân tatangghâ, odi' apolong bân kanca bhâreng, molaè dhâri taon adâ' sampè' èpadâpa' kaulâ ajunan dâ' ka malem mangkèn, taon 1442, èyallè dâ' ka taon ka'ènto dhâri taon 1441. Alhamdulillah. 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 Para rabu sè padâ molja, dhâri ka'dinto ngèrèng, Pak. Ponapa parlona? Untuk muhasabah ca'èpon ulama. Dhâremma? Ngènga'è, arèken, mètong lalakon kaulâ ajunan è taon-taon sè tapongkor, è bulân-bulân sè kaadâ', è arè-arè sè kaadâ', è mènggu-mènggu sè kaadâ', è omor sè ampon lèbât. Jhâ' kaloppaè, Pak. Jhâ' kaloppaè. Alako ponapa kaulâ ajunan è bulân adâ'? Alako ponapa kaulâ ajunan è mènggu adâ'? alako ponapa kaulâ ajunan è taon adâ'? Dâ' remma tèngka alako kaulâ ajunan è omor-omor sè ampon lèbât? Jhâ' kaloppaè, Pa', kaènto èparènta bi' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad kalabân dhâbu, "Hasib nafsaka qabla an tuhasab." Mayu rèken, rèng. Molaè dhâri omorra, bârâmpa la omorra kakè. Kasatèya, bân è dhâlem omor jârèya kakè alako apa? È sabellum kakè dhâggi' èrèken, jhubâ' bân beccè'na è ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, persis è adâ'na colo'na apoy naraka. Dhâddhi kodhu rèken dhâri mangkèn, ca' Madhurâna, è arè-arè sè ampon kaadâ', è mènggu-mènggu sè ampon kaadâ', è bulân-bulân sè ampon kaadâ', è taon-taon sè ampon kaadâ', manabi kaulâ ajunan enga' dâ' kalakowan bhâghus sè toman èkalako bi' kaulâ ajunan, è malem mangkèn torè sokkorè dâ' ka Ghustè Allah, è mènggu adâ', è bulân adâ', è taon adâ', kaulâ ajunan èparèngè tekka hajhât, alaksana'aghi parènta abhâjâng sè lèma bâkto, èparèngè tekka hajhât, alaksana'aghi pasa Ramadan, èparèngè tekka hajhât, alaksana'aghi bânnya'-bânnya' kabhâghusân, torè areng-sareng, Pa', Bu', è malem mangkèn kaulâ ajunan ngatorè sokkor dâ' ka Ghustè Allah kalabân mator kalèma alhamdulillah bi ni'matihi tatimmus shalihat, wa ala asyrafi anbiya'ihi azkat tahiyyat. Amin, Allahumma amin, Allahumma amin, Allahumma. Kalabân ngènga'è bhâghus è taon-taon sè kaadâ', èsokkorè è malem mangkèn. Moghâ mandhâr kabhâghusân kaulâ ajunan atas jhânjhi dhâri ajunan Allah, mandhâr moghâ è taon sè bhâkal dâteng ètambâ'â bhâghus. Amin, Allahumma amin, Allahumma amin, Allahumma. Kaènto para rabu sè padâ molja. Sè nomer duwâ', torè kènga'è, takalèro kaulâ ajunan, lopot kaulâ ajunan, sala kaulâ ajunan, dhusa kaulâ ajunan, baik dhusa sè ka Allah atabâ dhusa sè ka kabulâna Ghustè Allah. Torè nga'-kènga'è para rabu sè padâ molja. Anapa para rabu sè padâ molja? Kaulâ ajunan kaènto lagghu' dumalem bhâkal maso'a dâ' ka bâng-labângnga patè. Sè èko' katako', sè èkakettèr, sè èkakobâtèr, sè èkagirimis, bânnè patèn, Pa'. Tako' kaulâ ajunan è bâkto ècabut nyabâ, nafas terakhir, maso' dâ' ka bâng-labângnga patè, tako' ta' tekka hajhât nyango iman bân, tako' ta' tekka hajhât nyango iman bân Islam. Para rabu sè padâ molja, dhâri ka'dinto torè, omor-omor sè kaadâ' jhâ' kaloppaè. È dhâlem omor kaènto alako ponapa kaulâ ajunan? Mon enga' kaulâ ajunan ngalakonè bhâghus, sokkorè bhâghus sè malè tambâi neng taon-taon sè bhâkal dâteng. Mon enga' è mènggu adâ', bulân adâ', taon adâ', kaulâ ajunan andi' sala dâ' ka Ghustè Allah, torè dhuli bersè'è, torè dhuli atobhât, torè pakasta abâ' è sabellum kaulâ ajunan taprek-prek kalabân ajhâl sè bhâkal ngonè'ana kaulâ ajunan. Para rabu sè padâ molja, Pa', mon sadhârâ kaulâ ajunan kaènto, Pa', mon cerdassa kaulâ ajunan, apa polè atambâ taon, non, sè pas pèragghâ abâ'? Apa polè atambâ bulân? Ghellâ', non, dhi mennit ka mennit, mon sadhâr jhâ' abâ' bhâkal ngadhebbhâ dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhi mennit ka mennit, mestè bi' kaulâ ajunan èkarowet, mestè bi' kaulâ ajunan èkasossa, mestè bi' kaulâ ajunan èkaposang bân èkabiringsang, para rabu sè padâ molja. Anapa ma' sakaènto? Ghellâ', non. Omor sè kaadâ', ampon, cara kaulâ ajunan kalabân duwâ' cara. Nomer sèttong, kènga'è kabhâghusânna. Mon toman alako bhâghus, sokkorè dâ' ka Ghustè Allah. Nomer duwâ', kènga'è kajhubâ'ânna. Mon toman alako jhubâ', torè tobhâdhi dâ' ka Ghustè Allah. Nomer duwâ', omor sè malem mangkèn kaènto. Omor sè malem mangkèn kaènto. Torè omor malem mangkèn kaènto kalola. Neng setiap detak jantung, torè kadhi ponapa omor kaènto sè èghuna'aghi dâ' ka parkara-parkara sè èkarennèn Ghustè. La sè lagghu', jhâ' arep, tè. Makè ta' sala ngarep. Belum tentu omor lagghu' èparèngaghi dâ' kaulâ ajunan. Sènga'-sènga' marèn. Sènga'-sènga' dhâggi'. Kaulâ ajunan èbhârângkol nyabâ, èkonè'è bi' Ghustè Allah, èbhârângkol, èpakalowar dâri alam dhunnya, adina binè, adina ana', adina kanca, adina bhâreng, adina tatangghâ, adina bhâlâ bân samacemma èkonè'è dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kènto bânnè dâ' tadâ' ponapa, para rabu sè padâ molja. Dhâddhi torè kasadârân, sèttong ulama, Pa', è dâlem sèttong kètab patao ka kèrèng bahwa mennit jârèya asak-rosak dâ' ka jhâm, jhâm sè èlèbâdhin kakè jârèya maghujur dâ' ka arè, arè sè èlèbâdhin kakè jârèya asak-rosak cor-ngancor dâ' ka bulân, bulân sè èlèbâdhin kakè jârèya maghujur asak-rosak dâ' ka taon, taon sè èlèbâdhin kakè jârèya ngèbâ kakè dâ' ka ajhâl, ajhâl jârèya dhâggi' sè mamaso'a kaulâ ajunan dâ' ka alam kobhur, alam barzakh, alam perbatasan è antarana alam dhunnya bân alam akhèrat, sè ènyama'aghi alam kobhur, alam barzakh. Moghâ mandhâr kaulâ ajunan lowang omorra kèng atamba bhâghussa. Amin, Allahumma. Lowang omorra jhughân lowang kajhubâ'ânna. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Para rabu sè padâ molja, bâdâ sèttong ulama, Pa', asmana Al-Imam Fudail ibn Iyad. Kaènto non orèng wali, Pa'. Orèng alèm, Pa'. Fudail ibn Iyad kaènto non tapangghi kalabân orèng lakè' ampon seppo, Pa'. Tapangghi kalabân orèng lakè' sè ampon seppo. Èpakowa non, saamponna tapangghi kalabân orèng kaènto Imam Fudail panyapan dâ' orèng lakè' sè seppo kaènto. È sa'at ka'dinto ca'èpon non, Imam Fudail kaènto usiana sareng orèng lakè' kaènto lebbi seppo orèng lakè' kaènto non. Lebbi seppo orèng lakè' kaènto, Pa'. Akhèrra bi' Imam Fudail èparèksanè, "Bâ," èkowa. "Kam atat alaikad dunya?" Bâ, ca' Madhurâna, sampèyan bârâmpa amponan, Bâ, odi' è alam dhunnya nèka? Omorra sampèyan kamangkèn kaènto, Bâ, saponapa, Bâ? Ca'èpon Imam Fudail. Èjâwâb, tè, bi' orèng kaènto kalabân tennang, kalabân jâwâbhân, "Sittina sanah." Dân kaulâ kamangkèn Imam Fudail, omor dân kaulâ ampon dâpa' dâ' ka 60 taon. Omor dân kaulâ dâpa' dâ' ka 60 taon. Samentara Kanjeng Nabi Muhammad ampon aparèng kabhâr dâ' kaulâ ajunan melalui sèttong hadits, ca'èpon Kanjeng Nabi Muhammad, lumran, biyasana matèna tang ommat rèya è antarana omor 60 ka 70. Biyasana. Biyasana lumran. Biyasana omorra tang ommat rèya, biyasana è antarana 60 ka 70. Dhâddhi Imam Fudail atas dasar sè èsebbhut, adhâbu dâ' ka orèng lakè' kaènto non kalabân dhâbu, "Yâ mon saka'dinto, Bâ, mon la omorra sampèyan ampon dâpa' 60, fa anta mundhu sittina sanah tasiru ila rabbik yushik an tablugh." Yâ mon saka'dinto, Bâ, panjhennengngan kaènto salama odi' è alam dhunnya, dâpa' mangkèn ka omor 60, panjhennengngan kaènto ajhâlân menuju dâ' ka alam akhèrat, menuju dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon la ollè 60 panjhennengngan odi' è alam dhunnya, yushik an tablugh, sakejjhâ' aghi' panjhennengngan bhâkal dâpa'a ka akhèrat. Bhâkal dâpa'a dâ' ka akhèrat. Nah, akhèrra para rabu sè padâ molja, orèng lakè' sè seppo kaènto kalabân tennang ajâwâb, "Èngghi dhu ponapa, Imam Fudail? Makè la jhân kaulâ omor 60, makè la para' matèya, jhâ' rèng inna lillahi wa inna ilaihi raji'un èkowa. Dân kaulâ kaènto bân panjhennengngan kaagunganna Allah. Yâ la samastèna, mon kaagunganna Allah, dân kaulâ bhâkal èpabâliyâ dâ' ka ajunan Ghustè Allah." Dhu, ma' cè' tennangnga orèng rè jâwâbbhâ. Akhèrra bi' Imam Fudail ètanya'aghi polè, para rabu sè padâ molja, "Bâ, ata'rifu tafsirahu wa anta taqulu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un?" Bâ, panjhennengngan onèng èngghi ka tafsiranna, ma'na parèncèyanna, Artè sè saongghuna dhâri inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, panjhennengngan ma' cè' tennangnga. Èngghi bâ' mon èbâca lafal ma'na, inna lillahi, saongghuna dhân kaulâ sadhâjâ, lillahi panèka kaagunganna Allah, wa inna ilaihi raji'un, bân kaulâ sadhâjâ, Pa', Bu', dâ' ka Ghustè Allah, dhâggi', marèn, dumalem, dan saterrossa bhâkal èpabâliyâ. Èngghi, mon ka'ènto èma'nana ma'na ghâmpangnga. Tapè mangkèn ca'èpon Imam Fudail, orèng ka'ènto mon onèng ka tafsiranna, "Faman arafa annahu lillahi 'abdun wa annahu ilaihi raji', falya'lam annahu mauquf." Mon orèng jârèya sadar jâ' abâ'na jârèya kabulâna Allah, abâ'na jârèya kaagunganna Allah, sè maodi' bân sè mamatè Allah, bân lagghu' dumalem orèng jârèya bhâkal èpanggilâ dâ' ka ajunan Allah, maka sopajâ taowa dhâggi' è parjhâlânan, è bâkto berangkat ka alam kobhur, pastè bâdâ cegghâdhân. Pastè bâdâ cegghâdhân. Ponapa sè nyegghâdhâ? Partama, kaulâ ajunan bhâkal tapangghiyâ kalabân malaèkat Mungkar Nakir. Ka'ènto manabi sè anyama Mungkar Nakir, ca'èpon syarana Kètab Sulam, sè anyama Mungkar Nakir, mon orèng matè kafir, mon orèng matè monafèk, atabâ rèng mukmin, rèng Islam kèng nyango dhusa. Ka'ènto nyamana malaèkaddhâ ènyama'aghi malaèkat Mungkar Nakir. Tapè mon sè sèdhâ ka'ènto orèng mukmin adâ' dhusana, dhusana la èpabersè kalabân lanjhângnga ghering è attas lèncak, menderita kalabân panyakèt è attas lèncak, dhusana la èkosot bi' Ghustè Allah, mangkat ka akhèrat ta' andi' dhusa, èngghi, atabâ orèng-orèng ahli ta'at, lakaran la ngastètè ka kalakowan sala, ta' arompak ka kalakowan sala, kènè' atabâ rajâ, maka ghellâ' malaèkaddhâ bânnè Mungkar Nakir, tapè Basyir bân Mubasyir. Tantona bilâ laèn nyama, Pa', maka laèn sèkot. Bilâ laèn nyama, Pa', maka laèn cara. Mana laèn nyama, Pa', maka laèn sikap, para rabu sè padâ molja. Ka'ènto ghellâ' non mendhek sementara. Mon kaulâ ajunan ka'ènto kabulâna Allah, andi'na Allah, lagghu' dumalem bhâkal èpangadhebbhâ ka ajunan Allah. Kaulâ ajunan sopajâ yakin, jâ' dhâggi' è tengnga jhâlân, kaulâ ajunan bhâkal ècegghâdhâ. Pasèra sè nyegghâdhâ ka'ènto? Malaèkat Mungkar Nakir. Nah, mon la sadar, Bâ, jâ' dhân kaulâ ka'ènto ècegghâdhâ, jâ' kaongghuna dhâggi' è tengnga jhâlân ka'ènto bâdâ cegghâdhân, falya'lam annahu mas'ul. Bilâ bâdâ cegghâdhân berarti bâdâ pertanyaan. Bilâ bâdâ cegghâdhân, berarti bâdâ pertanyaan dhâggi'. Bânnya' parkara-parkara sè ètanya'aghin bân sè wajib èjâwâb. La wa man alima annahu mas'ul, falyu'idda lis-su'ali jawaba. Pasèra-pasèra kaulâ ajunan ampon yakin dhâri adâ', jâ' dhân kaulâ lagghu' dumalem bhâkal èpanggilâ ka kobhur. Dhing dâpa' ka kobhur bâdâ cegghâdhân. Sè nyegghâdhâ Mungkar Nakir, sè nyegghâdhâ Basyir bân Mubasyir. Para rabu sè padâ molja, naka tantona mon ca'-oca'an ècegghât bhâkal ètanya'aghin sadhâjâna tèngka lakon sè toman èkalako è alam dhunnya. Mon la tao jâ' abâ'na bhâkal ètanya'aghin, torè, ca'èpon Imam Fudail ka rèng seppo ka'ènto, "Bâ, kakè yap-siyap untuk ajâwâb dâ' ka partanya'anna Mungkar Nakir." Untuk ajâwâb dâ' ka partanya'anna Mungkar Nakir. Para rabu sè padâ molja. Di antara pertanyaan pertama, Pa', ètanya'aghin akidana. Kayakinanna teppa' ponapa bhendher. Nomer dua, ètanya'aghin nabbhina. Ètanya'aghin sapa Pangèranna, Ghustè Allah, sapa nabbhina, Kanjeng Nabi Muhammad, apa sè ètoro' kakè è alam dhunnya, undang-undangnga sapa, Al-Qur'an. Bahkan ètanya'aghin sapa'an tarètanna kakè. Ma ma'na? Sampè' tarètan ètanya'aghi. Bânnè ajâwâbbhâ, "Tarètan dhân kaulâ Muhtadi, tarètan dhân kaulâ Hamidi, tarètan dhân kaulâ Abdul Hakim, sè binè' Abqariyah, sè binè' polè Durrun Nadid." Bânnè panèka sè èkaparlo. Ètanya'aghin tarètan kowa non, sapa tarètanna kakè? Akor kakè bân bhâlânna, yâ? Akor kakè bân tatangghâna, yâ? Akor kakè bân bhârângnga, yâ? Mangkat akor kakè ka dâlem kobhur, yâ? Ka'ènto partanya'anna para rabu sè padâ molja. Sabhârâng, Pa', sè ètanya'aghin dâlem kobhur, èomek kalabân partanya'an. Mala è dâlem kètab Syarhis Sudur, Pa'. Ka'ènto ètarèma dhâri Imam Tawus, sè nyarèta'aghi Imam Atha' manabi ta' kalèro èmot. Anapa è dhâlem orèng Madhurâ, Ahlus Sunnah wal Jamaah, bilâ bâdâ rèng matè pas bâdâ to-pètto? Malem pertama, tahlilan pertama, tahlilan kedua, tahlilan ketiga, sampè' to-pètto. Ternyata alasanna para rabu sè padâ molja, "Innal mauta yuftanuna fi quburihim sab'ata ayyam." Orèng matè ka'ènto èparèksa pèttong arè pèttong malem è dhâlem kobhur, Pak. La dhâri ka'ènto, "Wa kanu yastahibbuna ayyut'ama anhum tilkal ayyam." Bâdâ ta'lèk è bâbâ, "Wa kanu ay as-sahabah." Bâdâ para sahabat kabbhi, è arè tong-sèttong sampè' arè to-pètto jârèya ngatorè sadaka untuk mayyit. Maka bâdâ takèr, Pak, è Madhurâ. Bâdâ takèr è Madhurâ. Ngatorè sadaka untuk mayyit, untuk maringan ka pertanyaanna. Mon lopot pertanyaanna, ta' sesuai kalabân kanyataanna, calaka, Pak. Napa, non? Malaèkat Mungkar Nakir bânnè dhân-bâdhân atanya, Pak. Bhughun amal, mon malik matè, ètoro'aghi ka dhâlem kobhur, bhughun amalla sè toman ètèken bi' Malaèkat Raqib Atid è alam dhunnya, kalakowan bhâghussa, kalakowan jhubâ'ân, èpassra'aghi bhughun amal ka Malaèkat Mungkar Nakir. Dhâddhi Mungkar Nakir onèng kadhâtang kaodi'ân jhân ghulâ è alam dhunnya, ta' dhân-bâdhân atanya, Pak. Akor ka Kèyaè Lik bân bhâlân. Mon ta' akor, makè la ngako akor, èsettèl dhâggi' bân kanyataanna, èsettèl dhâggi' bân bhughun amalla. Abhâjâng ka Kèyaè Lik è alam dhunnya, èngghi abhâjâng malaèkat, ècongngo'è bhughun amalla. Mon ta' settèl, Pak, biyarân para rabu sè padâ molja. Nah, dhâri ka'dinto ngèrèng, torè kaulâ ajunan, ka'dinto pessen, lamon la tao kakè ca'èpon Imam Fudail, jhâ' kakè rè bhâkal ètanya'aghin, mayu yap-siyap kakè untuk sè èkajâwâbhâ dâ' Malaèkat Mungkar Nakir. Bânnè ngafallaghin jâwâb, Pak. "Man rabbuka?" Sapa Pangèranna kakè? Bârâmpa partanya'anna kana'? Ta' osa, ta' osa ngamallaghi. Ta' osa ngapallaghi. Sè penting kaulâ ajunan di alam dhunnya ka'dinto nyango duwâ' parkara. Nomer sèttong, aqidatin sahihah, ngèbâ kayakinan sè bhendher. Nomer duwâ', a'malin salihah, kalakowan sè bhâghus, bhâghus ka Allah, bhâghus ka kabulâna Allah, akor sabhâlâ'ân, akor satarètanan, kompak sakanca'an, kompak satatangghâ'ân. Ka'dinto mon èkasangowa matè. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Jhâ' la onèng kanyataanna, Pak. Jhâ' è lem kobhur ka'dinto bânnya' partanya'an, non. Èpakon yap-siyap jâwâb. Orèng seppo ka'dinto pas mator, "Adhu, bâddhina saka'dinto èngghi Imam Fudail. Ca'èpon dhân kaulâ songghuna tadâ' ponapa Imam Fudail." Abbhu, Pak, ya ayo bân partanya'an panèka, Pak. Ghellâ' non, non. Orèng mon bhâghus, Pak. Ghellâ' non mon bhâghus, tapè conto ka'dinto. Sayyidina Abu Bakar è bâkto sèdhâ, non. Sayyidina Abu Bakar ka'dinto, non. Raton sahabat, Pak. Raton sahabat ka'dinto, non. È bâkto dâpa' ka kobhur, ka'dinto ècarèta'aghi neng sabâgiyân kètab, samponna rabu, Pak, Malaèkat Mungkar Nakir, bânnè Mungkar Nakir sè duka dâ' ka Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Abu Bakar duka ka Mungkar Nakir. Ento mon la rèng bhâghus, Pak. Mon la rèng karaddhu ka Ghustè Allah. Èpakowa, non. Mungkar Nakir. Paghântengan pana salèrana panjhennengngan mon marèksa orèng mukmin kadhi dhân kaulâ. Paghântengan. La ka'dinto para rabu sè padâ molja. Kalabân barokana dukana Sayyidina Abu Bakar dâ' Malaèkat Mungkar Nakir, Malaèkat Mungkar Nakir mon ngadhebbhâna orèng mukmin ollè ghânteng salèrana ca'èpon, non. Polana marè èdukanè bi' Sayyidina Abu Bakar, duka ka Mungkar Nakir, non. Bânnè Mungkar Nakir duka ka Sayyidina Abu Bakar. Pon, sè kerrengngan polè, Pak. Sè kerrengngan polè Sayyidina Umar, samponna sèdhâ. Èpendhemmin bi' Sayyidina Ali. Orèng palèman kabbhi, Sayyidina Ali ta' palèman. Terro ngonènga tanya jâwâbbhâ Sayyidina Abu Bakar, jhâ' rèng Sayyidina Ali ka'dinto rèng wali, non. Rèng wali ka'dinto satèyap kasokanna bân karebbhâ nya'-bânnya'an èkasokanè bi' Ghustè Allah, èkabul bi' Ghustè Allah. Terro ngonènga, Pak. Ghellâ' non, Pak. Amponna Sayyidina Umar ka'dinto sèdhâ dâpa' ka alam barzah. Sè ketter bânnè Sayyidina Umar, Pak. Malaèkat Mungkar Nakir abhârjângan, tampan tako' sè ngadhebbhâ, Pak. Malaèkat Mungkar Nakir abhârjângan. Dâ'remma monyèna bhârjângnga? Ka'dinto bhâsa è kètab. Adhâbu Malaèkat Nakir dâ' Malaèkat Mungkar, iyâ kodhu bhâsa negghuwân, non. Kar, kan sanèka, kan? Kar. Arèya sè ètanya'aghi rèya Umar. Siraju ahlil jannah, Umar Al-Faruq. Arèya sè ètanya'aghi rèya Malaèkat Mungkar, arèya Umar. Umar sè bisa abhidhâ'aghi nyantarana bhârâng bhendher bân bhârâng sala. Sè abhilâ bhârâng bhendher è bâkto odi' è alam dhunnya, bân sè ngojuk bhârâng sala è bâkto odi' è alam dhunnya, bân arèya siraju ahlil jannah. Arèya lampuna orèng ahli sowarghâ. Napa maksod ka'dinto hikmah? Para rabu sè padâ molja. Orèng ahli sowarghâ ka'dinto, non, sajân atamba orèng, sowarghâ sajân tèra', Pak. Sowarghâ sajân asinar. Sowarghâ ka'dinto bilâ èmaso'è orèng, sajân èkapèrak, Pak, bânnè sajân èkahasad. Sajân atamba orèng mukmin sè maso' ka dâlem sowarghâ, sowarghâ sajân perna, sowarghâ sajân tèra'. Sabhâligghâ, Pak, apoy naraka, kapan atamba orèng, sajân rabâb, kapan atamba orèng, sajân bulla', kapan atamba orèng, sajân potthon. Para rabu sè padâ molja, Mungkar ca'èpon Malaèkat Nakir, arèya siraju ahlil jannah, arèya lampuna ahli sowarghâ, bu ma' ghi' ètanya'aghi. Abânjâ' jhâ' rèng parènta dâri Ghustè Allah. Lerres, non. Karowa neng sèttong ayat, "Ya ayyuhalladzina amanu, qu anfusakum wa ahlikum nara, wa quduhan nasu wal hijarah, 'alaiha malaikatun ghilazun syidad, la ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun." Malaèkat ka'dinto ta' toman malanggar parènta, bilâ èparènta segera èlaksana'aghi. Jhâ' rèng arèya parènta dâri Ghustè Allah. Makè sapa pagghun bi' engko' ètanya'aghi. Ca'èpon Malaèkat Mungkar, ta' la atanya, Pak. Samarèna abhârjângan ka'dinto. "Ya Umar," ca'èpon Malaèkat Mungkar, "man rabbuka?" Umar, sapa Pangèranna kakè? Sèra Pangèranna sampèyan, Sayyidina Umar? Ca'èpon Malaèkat Mungkar, Pak. Bânnè èjâwâb, Pak. Èsobâl kèya bi' Sayyidina Umar, Pak. "Wa man rabbukuma?" Pangèranna kakè sè kaduwâ jârèya sapa, gitu. Dhâddhi akhèrra Sayyidina Malaèkat Mungkar adhâbu, Malaèkat Nakir adhâbu ka Malaèkat Mungkar, ghellâ' sè alang-lang. "Mungkar, alam aqul laka innahu Umar?" Engko' ta' la marè ngoca' ka kakè, Umar arèya ma' ghi' ètanya'aghi bi' kakè. "Alam aqul laka innahu Umar?" Engko' ta' la marè ngoca', Mungkar, ka kakè, Umar arèya ma' ghi' ètanya'aghi, arèya jhâ' la ètanya'aghi. Tapa engko' so kakè sè ètanya'aghi. Allahumma sholli ala Muhammad. Ka'dinto orèng bhâghus, Pak. Dhâddhi parkara è dâlem kobhur. Akhèr orèng sè seppo ghellâ', "Adhu, Imam Fudail, famal hila, famal hila, famal hila." Dâremma Imam Fudail? Dâremma ka'dinto dhân kaulâ Imam Fudail? Dâremma dhân kaulâ ka'dinto? Dâremma dhâddhi kantha panèka èngghi kabâdâ'ân orèng mangkat ka akhèrat? Adhu, bâ. Berarti panjhennengngan korang onèng ma'na rèngkes, ta' onèng ma'na tafsir, kantha panèka kabbhi. Adhu, dâremma panèka dhân kaulâ Imam Fudail? Ghâmpang-ghâmpang, yasirah, yasirah, èko bi' Imam Fudail, ghâmpang. Napa ghâmpangnga? "Ahsin fima baqi, yughfar laka ma qad madha." Ka'dinto non sè bhuto èpèkkèr, sè bhuto èkaollè bi' kaulâ ajunan. Mayu, ca'èpon Imam Fudail. Rèn-karèna omorra kakè jârèya ghuna'aghi ka bhâghus. La-pola, karèna omor sè sakonè' ghuna'aghi ka bhâghus, barokah bisa ngosot dâ' kajhubâ'ân-kajhubâ'ân sè kaadâ'. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. "Ahsin fima baqi, yughfar laka ma qad madha." Karèn, Mbah, omorra sampèyan sè la karè sakonè' ka'dinto, torè ghuna'aghi ka bhâghus, kalabân barokah èghuna'aghi ka bhâghus, la-pola bisa ngosot dâ' ka kajhubâ'ânna omor sè kaadâ'. Kanapa-napa? "Atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha." Ca'èpon Kanjeng Nabi Muhammad, tugas sè èparèngaghi dâ' kaulâ ajunan. Mayu rè, èneng-ennengnga, aghulin, kadhibi', è bânnya'an orèng, è ma' roma, di lowarra roma, parappa'na sehat, parappa'na ghering, parappa'na jembhâr, parappa'na sossa, parappa'na sibuk, parappa'na tennang. Sè partama, ittaqillaha haitsuma kunta. Pertahanaghi kakè pangatako' dâ' ka Allah. Sènga', baik kakè parappa'na sibuk, jhâ' kaloppaèn parèntana Allah. Jhâ' kaloppaèn laranganna Allah, jhâuwin. Baik kakè parappa'na soghi, baik kakè parappa'na mèskèn, baik kakè è ma-roma, baik kakè di lowarra roma, haitsuma kunta, baik kakè parappa'na jembhâr, baik kakè parappa'na sossa, baik kakè parappa'na sibuk, baik kakè parappa'na tennang, sènga' pertahanaghi. Sè nomer duwâ', jhâ' la manossa. Kullu bani Adam khatta'un, wa khairul khatta'ina at-taibun. Manossa kènto pagghun andi' lopot, ca'èpon Kanjeng Nabi Muhammad. Mon ta' andi' sala ghi' agghu, andi' sala lem-malem. Mon ta' andi' sala lem-malem, andi' sala ghi' agghu. Mon ta' andi' sala è lowar, andi' sala è dâlem. Tapè wa khairul khatta'ina at-taibun. Ghus-bhâghussa orèng sè andi' sala, ghus-bhâghussa orèng sè andi' lopot, ghus-bhâghussa orèng sè andi' takalèro, dhuli atobhât ka Ghustè Allah. Nah, bi' Kanjeng Nabi Muhammad, sè nomer duwâ', "Atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha." Torè kaulâ ajunan, ghâlânon, èsap tabâlâccar ka kalakowan sala, dhuli abâli, dhuli atobhât, dhuli torè'èn kabhâghusân. Nalè kabhâghusân ghellâ' bisa ngosot dâ' kajhubâ'ân sè terjadi, jhâ' sampè' kaulâ ajunan taparepek kalabân ajhâl. Jhâ' sampè' kaulâ ajunan taparepek kalabân patè è sa'at kaulâ ajunan nyango dhusa. Anapa para rabu sè padâ molja? Sènga', Pa'. Jhâ' tèng-ngèntèngngaghi, Pa'. Dhusa kènto non, ponapa polè dhusa rajâ? Dhusa kènè' bi' Kanjeng Nabi Muhammad onèng èpessen neng hadis. "Iyyakum wa muhaqqaratidz dzunub. Fa innaha taji'u yaumal qiyamati ka amsalil jibal." Rèng, sènga', patako' kakè ka dhusa kènè'. Patako' kakè muhaqqaratidz dzunub, ka dhusa kènè'. Jhâ' tèng-ngèntèngngaghi polana sè kènè'. Jhâ' long-polong polana sè kènè'. Jârèya mon ètompo' bhâkal dhâddhiyâ rajâ. Sè bhâkal dâtengnga dhâggi' dhusa jârèya dhing la atompo' dhâri dhusa kènè' sè ros-terrossaghi ka amsalil jibal. Rajâ'ân bân ghunong. Ngaddhâng èoto abâ' maso'a ka dâlem sowarghâ. Ta' nemmo jhâlân, ta' nemmo palèbâdhân, tasèrèmbhât kalabân dhusan. Bi-lebbi nya'-bânnya'an orèng maso' ka bâng-labângnga patè kènto tarètan ghârâ-ghârâ abâ' nyango dhusa ka bâng-labângnga patè. Abâ' nyango dhusa rajâ ka bâng-labângnga patè. Nah, dhâri ka'dinto para rabu sè padâ molja, torè, kaulâ ajunan è dâlem odi' kènto non, jhâ' kenceng ngèntèngngaghi nè'-kènè'en kalakowan bhâghus. Kènga'è, kaulâ ajunan è dâlem nerrossaghi karèna omor kènto, Pa', Bu'. Jhâ' kenceng ngèntèngngaghi, ngènè'aghi dâ' nè'-kènè'en kalakowan bhâghus. Anapa? Tako' nè'-kènè'en kalakowan bhâghus kènto sè dhâddhi sinyal, sè dhâddhi sabâb katarèman amal-amal bhâghus kaulâ sè rajâ. Tako'-tako' amal bhâghus sè kènè' kènto sè ngaterraghin kaulâ ajunan dâ' ka bhâghus dhi-budhi. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Sabhâligghâ, tarètan, kaulâ ajunan sènga' jhâ' sampè' ngèntèngngaghi dâ' nè'-kènè'en dhusa kènè'. Dâ' nè'-kènè'en dhusa kènè'. Ya, jhâ' karo bhândhingan-bhândhingan, jhâ' karo ajhelling, ya, jhâ' karo nyèddhing, ya, jhâ' karo nyèyom. Ompaman, ompaman. Ghellâ' non para rabu sè padâ molja. Sènga'-sènga' dhusa kènè' kènto sè ngaterraghi orèng kènto dâ' ka matè jhubâ' dhi-budhi, alias ta' ngèbâ iman bân Islam, mandhâr padâ'â salamet. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Nah, kaulâ para rabu sè padâ molja, kaulâ ajunan kènto, Pa', torè sè pèkkèra, sè katako'a, tako' ghâllu dhi-budhi non. Karana non mangkèn bhuto èjellassaghi karana bânnya' orèng sala maksod. Bâdâ dhâbu pandâ', Pa'. Asal kènto dhâbu lanjhâng. Pas bi' orèng èkala' pandâ'ân. Sèngghâ èkala' pandâ'ân, bânnya' orèng sala maksod. Dâremma ca'èpon. Ta' sakabbhina orèng bhâghus rè maso' sowarghâ, rèng, èkowa. Padâ bân rèng ta' sakabbhina orèng jhubâ' rè maso' ka naraka. Kènto dhâbu pandâ', Pa', dâri asal dhâbu lanjhâng. Bi' orèng pakoro èkala' pandâ'ân, saèngghâna kènto dhâddhi masalah. Napa masalah? Ta' sakabbhina orèng bhâghus rè maso' ka sowarghâ, padâ ta' ètemmoè koncana. Nah, berarti Dhâddhi oca' kènto mabângal, masengka dâ' ka orèng ngalakonè bhâghus. Sèttonganna, ta' sakabbhiyân rèng jhubâ' rè maso' noraka èkonca'an kana'. Tergantung bâgiyân paghi' èncan è akhèrat. Bânnya' rèng, sala rèng, rajâ dhusa rè maso' ka sowarghâ èkonca'an. Nah, para rabu sè padâ molja, ka'ènto oca' sè nomer duwâ' sajân makenceng dâ' kalakowan jhubâ'. Èbâli'na polè, èbâli'na polè. Ka'ènto sanget bahaya, Pa'. Bâdâ duwâ' dhâbu pandâ'. Dhâbu pandâ' ka'ènto asalla dhâbu lanjhâng. Ponapa? Ta' sakabbhiyânna orèng bhâghus maso' sowarghâ. Oca' ka'ènto merrè. Karna ponapa? Sajân masengka dâ' ka orèng sè ngalakonana bhâghus. Sè nomer duwâ', ta' sakabbhiyânna orèng jhubâ' maso' ka noraka èkonca'an kana'. Ka'ènto bahaya. Anapa? Sajân makenceng dâ' ka abâ' ngalakonè, ka'ènto bâdâ dhâbu lanjhâng, kèng èkettok èsingkat, Pa', biyasa. Bahasa Arab ka'ènto bahasa singkat. Nah, dâri ka'ènto ponapa asalla? Ta' sakabbhiyânna orèng bhâghus maso' sowarghâ, karana orèng sè bhâghus jârèya kongang aobâ ka jhubâ'. Mon aobâ ka jhubâ', pas matè dâlem kabâdâ'ân jhubâ', iyâ kobâtèr maso' ka noraka. Ta' sakabbhiyânna orèng jhubâ' rè maso' ka noraka, karana rèng sè jhubâ' jârèya ghi' kongang aobâ ka bhâghus. Mon matè dâlem kabâdâ'ân bhâghus, rajâ arebbhân bhâkal maso'a ka dâlem. Ka'ènto aslin. Dhâddhi jhâ' kala' pandâ'ân tè. Èngghi, ghâlânon jhâ' kala' pandâ'ân aslin. Ta' sakabbhiyânna orèng bhâghus maso' ka sowarghâ, karna sè bhâghus jârèya kongang aobâ ka jhubâ'. Mon aobâ ka jhubâ', pas matè dâlem kabâdâ'ân jhubâ' lalakonna, kobâtèr bhâkal maso'a ka dâlem noraka. Ta' sakabbhiyânna orèng jhubâ' jârèya maso' ka noraka, karna sè jhubâ' jârèya kongang lagghu' du malem atobhât dâri jhubâ' aobâ ka bhâghus. Mon matè è dâlem kabâdâ'ân bhâghus, rajâ arebbhân orèng ghellâ' bhâkal matèya bhâghus dhi-budhi, maso' ka dâlem sowarghâ. Amin, Allahumma. Nah, dâri ka'dinto, mangkèn ka'ènto ghâlânon, ghâlânon, ka'ènto kan pangajiyân ka'ènto non, pangajiyân umum ka'ènto, Pa'. Ka'ènto sè èna-karèna molaè dâri taon nadâ', ka'ènto sè èpèkkèr, mangkèn dântos tello, la rè-karè dân ghulâ èpamanjheng. Mon panjhennengngan ta' lesso, Pa', toju' è korsè panjhennengngan. Ghulâ korsèna makè la ghântheng karo atè èpakè, Pa'. Ta' nyaman ka panèka, Pa', nè. Bi' ghulâ la soro palèman bhâghellâ', ghi' pagghun panèka. Dhinèng panèka nyèlo ampon antoro ju'-toju'. Kèng pagghun tinggal ijâ'-kajâ'. Dhâddhi mon abân ta' lesso, abân ta' paya, dân ghulâ palèng lesso, palèng paya, palèng kabhuru. Korang ponapa cokop? Korang ponapa cokop? Korang ponapa cokop? Iyâ, jhâ' rèng ju'-toju' ta' peddhâ, tè. Allahumma shalli ala Muhammad. Nah, para rabu sè padâ molja, berarti dâri duwâ' dhâbu ka'ènto non, orèng ka'ènto, "Innamal a'mal bi khawatimiha." Kaulâ ajunan ka'ènto dhâggi' congo'na, Pa', dhing la ra'-para' matèya. Kaulâ ajunan ka'ènto ponapa orèng bhâghus dhi-budhi, ponapa orèng jhubâ' dhi-budhi, ka'ènto congo'na dhing la ra'-para'. Orèng bhâghus dhi adâ', Pa', kèng dhing la para' matèya pas obâ ka jhubâ', pas matè è dâlem kabâdâ'ân jhubâ', kobâtèr orèng ka'ènto matè jhubâ'. Bâdâ orèng, Pa', dhi adâ' ka'ènto, bângsa dâ' orèng, ta' dâ' pora orèng, Pa', dhing la ra'-para' ka patè, pas bhâghus, Pa', istiqomah, Pa', jhâu dhi kalakowan jhubâ', semma' ka kalakowan bhâghus, bi' lebbi matè parappa'na ngalakonè bhâghus, 99% orèng ka'ènto èsaksè'è bi' tèngka lakon, orèng ghellâ' ènyamaè orèng bhâghus dhi-budhi. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Amin. Para rabu sè padâ molja. Berarti dâri ka'dinto, kaulâ ajunan ka'ènto matèna lagghu' du malem, ponapa matè bhâghus, ponapa matè jhubâ', ka'ènto ètandhâi, èkodâi, ètatengngèrè, kalabân tèngka lako kaulâ ajunan. Mon tèngkana bhâghus, pas matè parappa'na bhâghus, tèngkana jhubâ', matè parappa'na jhubâ', iyâ kalakowanna jârèya sè bhâkal dhâddhiyâ tatengnger. Para rabu sè padâ molja, hal ka'dinto ka'ènto sè èkarowat bi' Kanjeng Nabi Muhammad, ka'ènto sè èkasossa bi' Kanjeng Nabi Muhammad, ka'ènto sè èkakobâtèr bi' Kanjeng Nabi Muhammad, ka'ènto sè èkaposang, èkabiringsang è dâlem tangghâlina Kanjeng Nabi Muhammad, sampè' mangkèn ka'ènto, non. Dâri alam akhèrat mangkèn ka'ènto. Kanjeng Nabi Muhammad èbilâ nèngalè tèngka lakon ommaddhâ, bhunga, Pa'. Kanjeng Nabi Muhammad bilâ nèngalè tèngka lakon ommaddhâ sè jhubâ', rowat Kanjeng Nabi Muhammad. Anapa, Pa'? Tako' è ghâllu terakhir ta' nyango iman bân, pon. Para rabu sè padâ molja. Riwayat dâri Sayyidina Abdullah ibn Abbas. Ka'ènto Abdullah ibn Abbas ka'ènto sapopona Kanjeng Nabi Muhammad. Ka'ènto ghellâ' non para rabu sè padâ molja. Kabhâr ka'ènto dâri sapopona Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, para rabu sè padâ molja. Èpakowa, Pa'. Dhâbuna Abdullah ibn Abbas, Kanjeng Nabi Muhammad è bâkto alèngghi è dâlemma, Pa'. Dâremma tèngghi bhâsan. È papan ghellâ' non, parappa'na ghellâ' non. Kanjeng Nabi Muhammad ka'ènto alèngghi parappa'na ghellâ' non. Ghellâ' non jhâ' sè ngadan ghulâ, cengngeng. Parappa'na cengngeng non, bâdâ bhârâng sè parappa'na èkaghâli, parappa'na èpèkkèr. Rabu Malaèkat Jibril. "Assalamu alaika ya Rasulullah." Malaèkat Jibril ngolok salam, èjâwâb bi' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Akhèrra Malaèkat Jibril madâpa' salam dâ' Kanjeng Nabi Muhammad dâri ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ya Rasulullah, Allahu yuqri'ukas salam. Allahu yuqri'ukas salam." Ghustè, Malaèkat Kanjeng Nabi Muhammad, Allah Subhanahu wa Ta'ala nètèp salam dâ' ka ajunan. Pon. Tetapi Allah Subhanahu wa Ta'ala panèka adhâbu dâ' ka ajunan, "Ma li araka hazinan maghmuma." Apa-napa ca'èpon ajunan bi' Ghustè Allah, ma' cè' sossana, ma' cè' roweddhâ. Alhamdulillah. Tafadhalu, tafadhalu. Tafadhalu. Terrosaghi. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Atamba barokah insyaallah kalabân atambân kèyaè. Amin. Allahumma amin. Para rabu sè padâ molja. Anapa ajunan ca'èpon Muhammad, ca'èpon Allah, ma' cè' roweddhâ, ma' cè' bingungnga, ma' cè' sossana? Èjâwâb bi' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, Pa', "Ya Jibril, qad tala tafakkuri fi amri ummati yaumal qiyamah." Abit amponan Jibril, dân kaulâ sè kèr-pèkkèran ommat dân kaulâ, dân kaulâ abit amponan Jibril, sè sossa rowet mèkkèrè ommat dân kaulâ paghi' è akhèrat tako' calaka' kabbhi. Allahumma shalli ala Muhammad. Mèkkèrè nasib dân kaulâ paghi' è ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâri rajâna parhatianna Kanjeng Nabi Muhammad dâ' ka ommaddhâ para rabu sè padâ molja. Moghâ mandhâr kaulâ ajunan èyako ommaddhâ paghi' è akhèrat. Mandhâr moghâ kaulâ ajunan ollè syafa'addhâ paghi' è akhèrat. Amin, Allahumma amin. Para rabu sè padâ molja. Akhèrra bi' Malaèkat Jibril èparèksanè polè, "Fi amri ahlil kufri am fi amri ahlil Islam, ya Rasulullah?" Sè èkarowet ajunan, ponapa ommaddhâ ajunan dhâggi' sè matè kafir è akhèrat, ponapa ommaddhâ ajunan sè matè Islam? Èjâwâb bi' Kanjeng Nabi Muhammad, "Bal fi amri ahli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Jibril, sè èkarowet dân kaulâ bânnè sè matè kafir. Mon sè matè kafir, dân kaulâ ampon èpakon jhâ' ngarep bi' Ghustè Allah. Karna rèng matè kafir ka'ènto non, ponapa polè emma'na, ponapa polè bhâlâna, ponapa polè ghuruna, ponapa polè ratona Kanjeng Nabi Muhammad ka ommaddhâ sè matè kafir, ta' èdinè nolongè paghi' è ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâri ka'dinto, Jibril, sè èpèkkèr kaulâ, ommat dân kaulâ sè matè nèbâ iman bân Islam, ka'ènto tako' lambat maso'na ka sowarghâ, tako' calaka' dhâggi', dhâremma kabâdâ'ânna ka'ènto. Akhèrra bi' Malaèkat Jibril, Kanjeng Nabi Muhammad malè tennang, Pa', ètonton, torè Muhammad noro' èkowa. Èghibâ ka kamma dhâri dâlem ka'ènto, èghibâ kalowar dhâri dâlem, èghibâ ka Maqbarah Bani Salimah. Dân kaulâ onèng mator dâ' ka sèttong orèng alèm, ka'ènto èngghi Khalid Makhsus. Tarètanna makè imam, ka'ènto bânnè Maqbarah Bani Salamah, tapè Maqbarah Bani Salimah, èkowa. Èngghi. Lah, ka'ènto èghibâ sèttong pangoburân sè bâdâ neng dhaèra Madinah. Tapè mangkèn ca'èpon Maqbarah Bani Salimah ka'ènto ampon la tadâ' èghusur, èghâbây tempat amponan, èghâbây perumahan, èghâbây hotel. Èngghi, jhâ' la rèng bârâ', para rabu sè padâ molja. Para rabu sè padâ molja. Akhèrra non, samponna dâpa' ka pangoburân ka'ènto, Pa'. Malaèkat Jibril nonton Kanjeng Nabi Muhammad bâdâ kobhurân, Pa'. Ka'ènto èsandhur bi' Malaèkat Jibril bân Kanjeng Nabi, èsemma'è. Nah, samponna nyemma' ka kobhur ka'ènto, Pa', Bu. Malaèkat Jibril makalowar bâng-bângnga. Karna malaèkat ka'ènto abâng-bâng. Kalowar bâng-bâng sè kangan aghâbbhâr ka kobhur ka'ènto. Bek. Samponna marè èghâbbhâr kalabân bâng-bâng sè kangan pas adhâbu, Bu. "Mayyit, qum biiznillah. Mayyit, jâgâ kakè, odi'â kakè, kalabân idin Allah." Apèyak kobhur, Pa'. Pas kalowar orèng dâri kobhur kènten, on. Kalabân orèng sè ghântheng, Pa'. Mowa sè tèra', Pa'. Padâ bân bulân pornama, non. Seddhâ', lebur, senneng ngabâs. Sambi jâgâ dâri kobhur, sambi manjheng, sambi ngoca' orèng kènto, "La ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah." Tadâ' pangèran angèng Allah. Tadâ' pangèran sè wajib èsembhâ bân sè teppa' bhendher èsembhâ angèng Allah. Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad kon-pakonna Allah. Jhing la marè adhâbu saka'dinto orèng sè jâgâ dâri kobhur, ghântheng tèra', seddhâ' mapan robân. Para rabu sè padâ molja, bi' Malaèkat Jibril èdhâbuin, "Ud ila makanik, fa'ada kama kana." Abâliyâ polè kakè mayyit ka tempaddhâ, ya'ni matèya polè kakè. Robbhu polè, Pa'. Abâli polè ka tempat, kobhurân atotop, abâli polè. Pon. Ètonton Kanjeng Nabi Muhammad bi' Malaèkat Jibril, èyallè dâ' ka kobhurân sabellâ. Èyallè dâ' kobhurân sèttonganna, Pa'. Akhèrra jhing dâpa' ka kobhurân sèttonganna kènto, non, Malaèkat Jibril makalowar bâng-bâng sè kacèr, la bâng-bâng sè kangan. Aghâbbhâr padâ bân sè adâ'. Bek. Pas adhâbu, Bu, Malaèkat Jibril ka kobhur kènto, "Mayyit, qum bi'iznillah. Mayyit, jâgâ kakè kalabân idinna Allah. Odi'â kakè kalabân idinna Allah." Ca'èpon Malaèkat Jibril, apèyak kobhurân, Bu. Pas kalowar orèng, Bu. Marèngès ajhellingngaghi, Bu. Nako'èn robân, Bu. Ayong-sèyong, ta' jhenneng manossa. Tapè kènto manossa ca'èpon, Bu. Sambi ngoca', Bu, lolongnga èpakowa. Wa hasratah, wa nadamatah. Adhu kastan abâ', ta' iman dâ' ka Allah. Manyessel abâ', ta' parcajâ ka Kanjeng Nabi Muhammad. Akhèrra bi' Malaèkat Jibril, "Ud ila makanik." Abâliyâ kakè mayyit dâ' ka tempaddhâ. Robbhu polè, Bu, kobhurân atotop polè. Pas ètegghu' Kanjeng Nabi bi' Malaèkat Jibril, "Muhammad, nyaksè'è èngghi ajunan dâ' ka kadhâddhiyân sè duwâ'?" "Èngghi Jibril, èngghi Jibril." "Ala hadza yub'atsuna yaumal qiyamah." Kantha panèka Muhammad, ommaddhâ ajunan sè iman, ommaddhâ ajunan sè kafir, kantha panèka carana kalowar dâri kobhur dhâggi'. Karowa sè partama bâgiyân ommaddhâ ajunan sè matè ngèbâ iman bân Islam, mandhâr teppa' dâ' kaulâ ajunan sadhâjâ. Amin, Allahumma. Mandhâr teppa' dâ' kana' poto kaulâ ajunan sadhâjâ. Amin, Allahumma. Sè nomer duwâ' karo Muhammad, karo conton ommaddhâ ajunan è bâkto kalowar è dâlem kabâdâ'ân kafir dâri kobhur. Para rabu sè padâ molja, pon Kanjeng Nabi Muhammad mangkèn andi' èlmo, bâdâ tambâ'ân èlmo dâri Malaèkat Jibril, palèman ka Madinah, Pa', èkempo' para sahabat. Sahabat èkempo', santrè morèdda Kanjeng Nabi Muhammad èpapolong. Akhèrra Kanjeng Nabi Muhammad molang, akhèrra Kanjeng Nabi Muhammad morok, akhèrra Kanjeng Nabi Muhammad apangajiyân kalabân dhâbu, "Tamutuna kama tub'atsun." "Tamutuna kama ta'ishun, wa tub'atsuna kama tamutun." Ca'èpon Kanjeng Nabi Muhammad, "Eh, tang sahabat, eh, tang ommat, kakè rèya bhâkal matèya lagghu' dumalem tergantung kaodi'na, tergantung kabiyasa'anna, tergantung lalakonna. Mon kakè alako bhâghus, bhâkal matèya bhâghus. Mon kakè alako jhubâ', bhâkal matèya jhubâ'. Dhâggi' odi'na, wa tub'atsuna kama tamutun, kakè dhâggi' bhâkal èpakalowara dâri kobhur, tergantung pamatèn. Mon kakè matè kafir, odi' ayong-sèyong dhâggi' dâri dâlem kobhur, sambi acerrèng, sambi alolong, tako', ghârimès, sossa bân samacemma. Mon kakè matèn ngèbâ iman bân Islam, kalowar dâri kobhur, lolongnga kakè, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Para rabu sè padâ molja, ternyata apa? Dâri kobhur kènto, è bâkto kalowar kaulâ ajunan dhâggi' dâri kobhur, mon kaulâ ajunan orèng ahli sowarghâ, ampon èjemput per orèng bi' duwâ' malaèkat dâri sowarghâ. Èjemput per orèng duwâ' malaèkat dâri sowarghâ. Tenang, tenang, tenang. Jhâ' kobâtèr. Panjhennengngan jâgâ dâri kobhur, torè menuju dâ' ka hesab, menuju dâ' ka padang mahsyar. Tenang, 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 tenang. Dân ghulâ kon-pakonna Allah untuk ajemput panjhennengngan dâri sowarghâ. Napa ma' bhuto èjemput? Kènto dhâggi' sè ngator apa? Tongghâlla sè èterrangngaghi neng kètab Mawahibil Ladunniyah. Malaèkat kènto dhâggi' sè, torè ka kangan, ka kangan, ka kangan, ka kacèr, ka kacèr, terros, terros, ka adâ', ka adâ', ka kangan, ka kangan, ka kacèr, ka kacèr. Ènga' tengnga'na tètè. Kèto sè nonton. Kaulâ ajunan kèto dhâggi' lèbât è nga'-tengnga'anna apoy, non. Apoy akhèrat kènto bânnè mèra, tè. Bânnè kata alam dhunnya, tè. Mon mèra è alam dhunnya, sekitarra tèra', tè. Orèng mon parappa'na petteng, ngodhi'in kampowan, dhi' rèngna kampowan, paddhâng ta' paddhâng? Kènto apoy dhunnya. La ècarèta'aghi Kanjeng Nabi onèng marèksanè è bâkto ghi' ta' ngaghâli, è bâkto ghi' ta' nèngalè langsung neng Lailatul Mi'raj. Kadhâ' ponapa, Jibril? Apoy naraka kènto. Adhu, Muhammad. Orèngnga Muhammad. Apoyya Muhammad? Celleng. Aèngnga celleng. Orèng sè èpamaso'a dâ' ka dâlem naraka, orèngnga celleng. Bânnè celleng, bânnè celleng, dhâggi' pabâgân sè celleng parasaan, tè. Para rabu sè padâ molja. Akhèrra non, mon celleng, berarti tadâ' sinar, Pak. Nah. È samarèn hesab, Pak. È samarèn ètèmbhâng amalla. È samarèn èpasra'è bukun amal. Sè èpanggila ka dâlem sowarghâ harus lèbât è nga'-tengnga'anna apoy naraka. Karowa neng Al-Qur'an, "Wa in minkum illa wariduha, kana 'ala rabbika hatman maqdiya, tsumma nunajjil ladzina taqaw, wa nadzarudz dzalimina fiha jithiya." Para rabu sè padâ molja, ada, Pak, wa in minkum. Para nabi, para rasul, para ulama, para syuhada, orèng soleh, apa polè sè laèn, mon andi' karep maso'a ka sowarghâ, harus maso' lèbât è nga'-tengnga'anna apoy naraka. Abuya Syekh Ali Karasin Haji onèng nerrangngaghi, tè. È attas kènto cèpon apoy. È kangan kènto apoy. È kacèr kènto apoy. È bâbâ kènto ponapa polè. Dhâddhi kaulâ ajunan sè maso'a ka dâlem sowarghâ lèbât è nga'-tengnga'anna apoy. Kabâdâ'ân petteng. Adris-drisan somardhâ, para rabu sè padâ molja. Kènto lèn-jhâlân dhân ghulâ ka dâlem sowarghâ. La kènto malaèkat kènto sè ngawala. Malaèkat kènto sè arèwanga. Mon orèng kènto orèng ahli sowarghâ. Nah, mangkèn dhâddhi partanya'an, Pak. Makè, anapa mon orèng-orèng kadhâ para nabi, para rasul, orèng soleh, ulama, orèng bhâghus, ma' ghi' èpalèbât è naraka, ma' ta' berri'in jhâlân laèn? Ma' ghi' èpalèbât è nga'-tengnga'anna apoy, ma' ghi' èpalèbât è dâlem terowonganna apoy? Bâdâ duwâ' tojjhuwân ca'èpon ulama. Tojjhuwân sè partama, abâ' èpalèbât è nga'-tengnga'anna apoy, samponna lolos. Soko sè kangan maso' ka dâlem bâng-labângnga sowarghâ, soko sè kacèr la maso' kabbhi, ma' lècè' sokkorra, abâ' èparèngè salamet dâri, ma' lècè' asajjhân atamba pèrak, abâ' èparèngè ta' ghâggâr ka dâlem. Tojjhuwân sè partama, malè sajjhân atamba bhunga, malè sajjhân atamba sokkor, malè sajjhân atamba pèrak. Tojjhuwân sè partama. Tojjhuwân sè nomer duwâ', orèng-orèng sè kapèr, orèng-orèng sè ahli ma'siyat, orèng-orèng sè ahli durhaka, malè sajjhân atamba manyessel. Jhâ' sakèng engko' nèndhâ rowa lambâ', jhâ' sakèng engko' atoro' rowa lambâ', jhâ' sakèng engko' noro' bunten rowa lambâ', engko' jhâ' ta' andi' nasib kadhâ' rèya. Kènto kaparlowanna para rabu sè padâ molja. Kèng jhâ' kobâtèr, Pak. Orèng sè takwa ma' ghi' èpalèbât neng apoy. "Tsumma nunajjil ladzina taqaw. Tsumma nunajjil ladzina taqaw." Engko' masalamet, dhâbuna Allah. "Wallahu la yukhliful mi'ad." Allah ta' lopot jhânjhi. Engko' masalamet dâ' orèng-orèng dâri tang kabulâ sè odi' è alam dhunnya, atèna nyèmpen pangatako' dâ' ka sèngko', kalabân èbuktè'è mampu aro'-toro' tang parènta, mampu ajhâuwin tang larangan, mandhâr teppa'a dâ' kaulâ ajunan sadhâjâ. Amin, Allahumma. Mandhâr teppa'a dâ' ana' poto kaulâ ajunan sadhâjâ. Amin, Allahumma. Angka' tanangnga, Bu. Amin, Allahumma. Amin. "Wa nadzarudz dzalimina fiha jithiya." Orèng-orèng sè kapèr, orèng-orèng sè munafèk, orèng-orèng sè rajâ dhusa, ètorodhâ bi' Ghustè Allah. Tèkarèna bi' Ghustè Allah. Èdinggâl bi' Ghustè Allah. Pak, Bu. Ngèrèng. Dâri mauqif, dâri mahsyar, parjhâlânan ka dâlem sowarghâ kènto bârâmpa lanjhâng. Dhân kaulâ mangghi duwâ' kèng ngala'a sè palèng pandâ' malè ta' wet-rowet. Sè partama, ulama ca'èpon non adhâbuwâghi parjhâlânan 15.000 taon. 15.000 taon. Bâdâ ulama sè adhâbuwâghi 3.000 taon. Torè ngala' sè dâ'-pandâ' bhâi malè ta' wet-rowet. 3.000 taon, 1.000 taon kènto Nongghâ'aghi. 1000 taon ka'ènto. Noronnaghi. 1000 taon dhing la para' dâpa'a datar, Pak. Tapè ka'ènto ta' dâ-padâ, no. Mon teppa' ka sè bhâghus, dâri para anbiya, para mursalin, orèng saleh, syuhada, orèng-orèng bhâghus, dâri ulama, ka'ènto ghânèka katètè, meddhem, mella' socana, la ètemmoè bâng-labângnga sowarghâ. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Bâdâ sè padâ bân berka'an santan jhârân sandel. Berangkat ka dâlem sowarghâ. Bâdâ sè padâ bân angèn santa'. Iyâ bâdâ, Pak. Sè andi' iman, ta' ghâgghâr, kèng bânnya' dhusana, ta' serèmbhât, bâdâ sè ajhâlân ghersot, aèbuwân taon ta' lem dâpa', para rabu sè padâ molja. Ajhâlân ghersot, yamshi ala istih, torè malè cè' ghennèng. Ajhâlân saka'ènto, tè, ta' bisa manjheng. Ajhâlân saka'ènto, parjhâlânan 3000 taon, enga' tengnga'anna apoy, ta' lem dâpa', rèng-bhârengnga ka'ènto ampon nyalèp, cowet, cowet, cowet. Akhèrra orèng ka'ènto dhuli abit, lolonga ka Ghustè Allah, "Ya Rabbi, lima abta'ta bi? Ya Allah, apa-napa dhân kaulâ mè' palambat bi' ajunan? Apa-napa dhân kaulâ ma' ta' dhuli padâpa' bi' ajunan? La-bhâlâ, tarètan, kanca bhâreng, karowa dâpa' ampon ka dâlem sowarghâ, Ghustè. Dhân kaulâ mè' torot saka'dinto bi' ajunan. Dhân kaulâ mè' palambat kadhi ka'ènto bi' ajunan." Èjâwâb dâri A'dalid Da'ilin, A'dalil Adilin. Dâri èjâwâb dâri Allah sè Maha Adil, sè Maha Bellas, sè Maha Nèser, sè ta' andi' kadhengghiyân dâ' ka makhlukka. "Lam ubti' bika, ya abdi, wa innama abta'a bika amaluk." Engko' ta' malambat ka kakè. Engko' ta' malambat ka parjhâlânanna kakè. Sè malambat ka kakè, kalakowanna kakè lambâ'. Segghut la nyala ka sèngko'. Kalakowanna kakè lambâ', segghut malanggar ka sèngko'. Dâri ka'ènto para rabu sè padâ molja, torè kaulâ ajunan ampon ngaghâli, ampon la ngaonèngè è taon 1442 ka'ènto, non. Torè, rè-karèn omor ka'ènto ghuna'aghi dâ' ka bhâghus, la-pola kaulâ ajunan bisa taprek-prek kalabân ajhâl è dâlem kabâdâ'ân bhâghus. Amin, Allahumma. Maka kaulâ ajunan èsaksè'è kalabân matè bhâghus, kaulâ ajunan èrezzekkè'è kalèma tauhid, nyango kalèma la ilaha illallah. Kèran ka'ènto-ka'ènto parlon para rabu sè padâ molja, orèng ngènga'è taon, berarti mon ngènga'è taon, kèng ngènga'è bulân. Mon ngènga'è bulân, berarti kèng ngènga'è arè. Mon ngènga'è arè, berarti kèng ngènga'è omor. Kèng ngènga'è jhâm. Mon ngènga'è jhâm, berarti kèng ngènga'è mennit. Mon ngènga'è mennit, berarti kèng ngènga'è nafas. Pertanyaan dhâggi' è ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, bânnè ètanya'aghi taon apa? Dhâri nè perketat, Pak. Tentang masalah omor ka'ènto. Bârâmpa taon kakè odi' è alam dhunnya? Bânnè namong saka'ènto, Pak. Bârâmpa bulân kakè odi' è alam dhunnya? Bârâmpa arè kakè odi' è alam dhunnya? Bârâmpa jhâm kakè odi' è alam dhunnya? Bânnè saka'ènto pertanyaan dhâri ketat, Bu. Tapè ètanya'aghi per nafas, per nyabâ. "Innama na'uddu lahum adda." Dhâbuna Ghustè Allah. Sabâgiyân ahlu tafsir anafsèrèn, samastèna mètonga ongghu engko' onto' orèng-orèng jârèya kalabân ongghu-ongghu èbitong bi' sèngko'. Napa ca'èpon sè èbitonga ca'èpon ahlu tafsir? Al-anfas, nafas dhân kaulâ bân panjhennengngan ka'ènto sè èbitonga paghi' è akhèrat. Ètaghi, para rabu sè padâ molja. Sèttong nafas ka'ènto dâremma, Pa', Bu'? Torè malè cè' pahama kaulâ ajunan. Sènga' tako' sèngko' dâ' tadâ' ponapa. Ghâlânon, ponapa sèttong nafas ka'ènto, Bu'? Tong, duwâ', tello'. È dâlem sajjhâm kaulâ ajunan anyabâ bârâmpa kalè? Padâ tadâ' onèng. Sè onèng pasèra? Ulama. Ma' bisa onèng? Dhâri ghâtè aghuna'aghi omor sampè' èbukka' sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rahasia napas neng setiap jhâm, ternyata kaulâ ajunan è dâlem per jhâm ka'ènto anyabâ 1000 kalè, para rabu sè padâ molja. Kaulâ ajunan è dâlem per jhâm ka'ènto anyabâ akalbu 1000 kalè, para rabu sè padâ molja. Sementara saarè samalem bâdâ bârâmpa jhâm? 24 jhâm. Berarti è dâlem saarè samalem kaulâ ajunan anyabâ 24.000 kalè. Tong-sèttongnga nafas, èssè duwâ' nè'mat. Tong-sèttong nafas, èssè duwâ' nè'mat. Nè'mat sè partama, kaulâ ajunan èparèngè powa, èparèngè lancar, èparèngè ghâmpang narèk nafas ka attas. Nè'mat. Nè'mat sè nomer duwâ', kaulâ ajunan èparèngè lancar, ghâmpang, powa, matoron nyabâ ka bâbâ. Berarti para rabu sè padâ molja, kaulâ ajunan è dâlem sajjhâmma anyabâ 1000 kalè. Saarè samalem, 24.000 kalè. Tong-sèttong anyabâ, èssè duwâ' nè'mat. Berarti è dhâlem saarè samalem, nè'mat sè lèbât nafas èpangghi 48.000 nè'mat. Tong-sèttongnga nè'mat kènto, lon, ètanya'aghi, buktèna, "Tsumma latus'alunna yauma idzin 'anin na'im. Tsumma latus'alunna yauma idzin 'anin na'im." È arè jârèya ètanya'aghi ongghu, ètanya'aghi ongghu, è arè jârèya. Arè apa jârèya? È arè orèng sè bhâghus la ngataowèn ka sowarghâna. È arè orèng sè jhubâ' la ngataowèn ka norakana. Apa sè ètanya'aghi? Tong-sèttongnga nafas ètanya'aghi, èghuna'aghi ka apa lambâ' è alam dhunnya? Tong-sèttongnga nafas ètanya'aghi, èkalola ka apa lambâ' è bâkto ghi' odi' è alam dhunnya? Kènto nè'mat sè lèbât nafas, laèn nè'mat sè lèbât mata, laèn nè'mat sè lèbât kopèng, laèn nè'mat sè lèbât colo', laèn nè'mat sè lèbât tanang, laèn nè'mat sè lèbât soko. Mon ètanya'aghi bi' panjhennengngan, ètanya'aghi dhibi', jâwâb, Bapa', dâ' remma. Apa nè'mat èberri'in mata? Bisa ngatèla'? Jhâ' jâwâb saka'ènto, non. Apa nè'mat sè kakè èberri'in kopèng? Bisa ngèdhing? Jhâ' jâwâb saka'ènto. Nè'mat sè lèbât mata kènto, non, duh, ta' kabitong, tè. Dâ' remma, ajhelling binè nè'mat. Ajhelling kacong, nè'mat laèn. Ajhelling jhebbhing, nè'mat laèn. Ajhelling tarètan, nè'mat laèn. Ajhelling kanca, nè'mat laèn. Ajhelling bhâreng, nè'mat laèn. Ajhelling roma anyar, nè'mat laèn. Andi' motor anyar, nè'mat laèn. Bârâmpa nè'mat sè lèbât è mata? Kènto ètanya'aghi paghi'. Abâ' ngèdhing. Ngèdhing sowarana binè, nè'mat. Ngèdhing sowarana kacong, nè'mat. Ngèdhing sowarana jhebbhing, nè'mat. Abâ' andi' rassa. Bu apel, rassa laèn. Kopi, rassa laèn. Nasè', rassa laèn. Aèng, rassa laèn. Kalabân nè'mat kabbhi. Mon bânnè nè'mat ta' kèra ghâlunyo. La ilaha illallah. Èpakowa è ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èpakowa è ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sementara kènto neng Al-Qur'an èkala' kalabân singkat, "Innas sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula." Èrèngkes kènto, non. Awas, rèng. Kopèng sè ngèdhing jârèya dhâggi' ètanya'aghi. Èpangèdhingngaghi apa kopèngnga? Mata sè ajhelling jârèya ètanya'aghi, èpaajhelling apa mata? Akal sè cerdas bisa abhidhâ'aghi malem bân sèyang, bisa abhidhâ'aghi rèng lakè' bân rèng binè', bisa abhidhâ'aghi mardhâ bân bânnè mardhâ. Èghuna'aghi ka apa akal jârèya? Partanya'an paghi' è ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, è malem mangkèn, melalui acara memperingati Tahun Baru Islam, kaulâ ajunan nyokorè omor sè èparèngaghi dâ' kaulâ ajunan dâri taon adâ' èpadâpa' dâ' taon mangkèn. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Bi-lebbi kaulâ ajunan èparèngè sempat malem mangkèn ngèrèmè kabhunga'an, kajhumbârân, kapèraghân pangkat dâ' ka bângaseppo sè ampon dâpa' dâ' alam kobhur. Moghâ mandhâr kaulâ ajunan èdhântosa è dhâlem kabâdâ'ân kaulâ ajunan lagghu' dumalem berangkat ka kobhur nyango iman bân Islam, sèngghâ tapangghi kalabân bângaseppo, sèngghâ tapangghi kalabân emma' bân embu', para bhuju', para ghuru, bahkan bisa acabis langsung dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Amin, Allahumma. Sala lopot, korang lebbina, nyo'on sapora sè bânnya'. Akhèr pamator, wa ma uridu illal islaha mastata'at, wa ma taufiqi illa billah, alaihi tawakkaltu wa ilaihi unib. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Tsumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Allahumma inna qad hadarna dzikra maulidi nabiyyikal karim, fa asbigh alaina bi barakatihi libasal izzi wat takrim, wa askinna bi jiwari fi na'im, wa na'imna fil jannati bi na'imil muqim. Allahumma jihadana bil Mustafa wa ali ahli sidqi wa wafa kullana wa lil muslimin mu'inan wa mus'ifa wa ina ma'il jannati wa rafa, warzuqna bi indika qubulan wa izzan wa syarafa. Allahumma inna nas'aluka wa natawassalu ilaika bi nabiyikal mukhtar wa al athhar wa asma'il akhyar, kafir anna tibul auzar, wa harusna min jami'il makhawif wal akhtar, wa jama'a bainana wa bainahu fi dzal qarar, wa taqabbal minna min yasiri a'malina fil ilmi wal israr, warhamna bi rahmatika waghfir lana bi maghfiratika, innaka antal afuwwul ghaffar ya Ghaffar. اللهم إنا نسألك بجاه النبي محمد صلى الله عليه وسلم، نبي الرحمة، يا نبي الله محمد، إنا نسألك، اللهم إنا نسألك ونتوسل إليك بنبيك محمد صلى الله عليه وسلم، نبي الرحمة، يا نبي الله محمد، إنا نتوسل بك إلى ربك في هذا الدعاء. اللهم إنا نسألك من النعمة تمامها، ومن العصمة دوامها، ومن الرحمة شمولها، ومن العافية حصولها، ومن العيش أرغده، ومن العمر أسعده، ومن الإحسان تمه، ومن الإنعام عمه، ومن الفضل عذبه، ومن اللطف أنفعه. اللهم كن لنا ولا تكن علينا. اللهم اختم بالسعادة آجالنا، وحقق بالزيادة آمالنا، واقرن بالعافية غدونا وآصالنا، واجعل إلى رحمتك مصيرنا ومآلنا، واسلل سجال عفوك على ذنوبنا، ومن علينا بإصلاح عيوبنا، واجعل التقوى زادنا، وفي دينك اجتهادنا، وعليك توكلنا واعتمادنا، وإلى رضوانك معادنا. اللهم ثبتنا على نهج الاستقامة، أعذنا من موجبات الندامة يوم القيامة. اللهم خفف عنا ثقل الأوزار، وارزقنا عيشة الأبرار، واكفنا واصرف عنا شر الأشرار، واعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار، يا عزيز يا غفار، يا كريم يا ستار. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، ولا تجعله علينا متشابها فنتبع الهوى. اللهم إنا نعوذ بك أن نموت في طلب الدنيا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من عبادك الراشدين. اللهم ارزقنا التوبة قبل الموت والرحمة عند الموت والمغفرة بعد الموت والعفو عند الحساب. اللهم اجعل خير عمرنا أواخره وخير عملنا خواتمه وخير أيامنا يوم نلقاك فيه إنك سميع الدعاء. اللهم إنا نسألك خير ما سألك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونسألك الجنة ونعيمها وما يقربنا إليها من قول وفعل وعمل، ونعوذ بك من النار وما يقربنا إليها من قول وفعل وعمل، ونسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم وما قضيت لنا من أمر فاجعل عاقبته رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.